Hnub no wb ob niam txiv tuaj mus kwv ntoo na. Wb kaw ntoo nyob rau sab tim no. Tus ko loj loj cas kwv tau a? Kwv peb tug di a, cas tsis mus nkaug cov me me saum los tso. Dag tshuav cov luv luv saud se, saum koj txhab. Mus kwv ntoo na, nws tias kom kuv kwv tus loj ntawd no na. Hnyav hnyav li os. Lawv peb tsis muaj nyiaj ua tsev sai nyob ces kwv ntoo no ces hnyav heev. Lawv tso npua hauv no, lawv cov npua tseem tsis tau los na. Koj kwv tau peb tug los? Tej ub mas kwv tau thiab. Wb tuaj mus kwv ntoo ua tsev. Tsis muaj nyiaj ua tsev sai nyob ces kawg ua tsev ntoo ces yuav tau siv dag siv zog mus kaw ntoo, mus kwv ntoo. Sab tiag tiag li os. Yuav ua cas thaum twg yus li muaj nyiaj li luag tej es yus li tau ib lub tsev zoo zoo los nyob es tsis tau mus kwv ntoo li no lawm. Tseem tshuav ib co ntau ntau nyob rau pem no na. Ntawm no tseem yog cov tsawg xwb. Cov taws no yog kuv cov tib ntxiag yuav tau tuaj ris ib leeg. Cov tim no thiab tshuav ib co ntoo nyob rau pem toj pem no. Tag kis wb mam rov tuaj kwv dua. Sij hawm no tsaus ntuj ces kwv ib leeg ib tug, nws muaj zog ces nws kwv peb tug me zog na, kuv tsis muaj zog ces nws hais tias kom kuv kwv tus loj loj no na na. Yuav sab me ntsis rau yus ntag os. Yus tsis muaj zog ces kwv tus me me no xwb los twb heev yus lawm. Tus seb puas kwv tau tso. Ub, tsis taus li ntag os. Ub, hnyav hnyav ces peb sib ntsib li no xwb os. Tag kis tej kuv tau tuaj no kuv mam rov thaij rau nej saib dua. Ntoo hnyav hnyav ces sib ntsib li no xwb.